Thlirtu le ngaithlatuhai popo chibai. Vawisun tarik ni 11, thla 11, 2024, Thawṭanni a nih. Le Manipur Ground Report ei lo ngaithlak nawk ding a ni a, ei ngaithlak hmain tuta ṭum ei content fe dan hi hung thleng danglam met a. Hmar ṭawngin ngaithla ngai ta, Hmar ṭawngin ei ngaithlak zo a, Thado ṭawngin ei lo ngaithlak nawk ding a nih. A san chu viewer tam tak Thado khawm an lo um leiin, hieng ei ṭawnghai Manipur Ground Report hai ngaithla nuom em em tu, ṭawng ei inhriet paw lai zing khawmin a kip a kawiin ei hriet theina ding tiin ei unau Thado ṭawng khawm ei hung hmang sa ding a ni a. Chuleiin chun lunginsiet takin tlawmngai taka mi lo thlir pek dingin ei hung ngen cheu a nih. Chu hma chun ei unaunu rawng taka Meiteihaiin an mi that pek Pi Zosangkim a ralna sum hung petu khawm ei la um pei a. Ni 20 chena khin hun ei hang hawng a ni a. Vawisun ni chena ei hang dawng chu cheng 5000 lai ei hang dawng hi lawm um ei ti tak zet a. Ni 20 sung ei la hawng nawk ding a ni a. Chu sunga chun pe nuomtu le tlawmngai nuomtuhai, ralna sum hung pe nuomtuhai chun iengtik lai khawm in hung pek thei zing a. Tarik 20-a hin a pasal le a nauhai kuoma inhlanna hun ei hmang ding a nih. Chun HVV pawl bika a bawm ei dawnahai, ei village volunteer hai ta dinga an poimaw an ṭulna, ral hmaa an mamaw an lakna dingin tiin tangka sumhai khawm hung thawlawmtu ei la um pei hi lawmthu ei hang hril a. Pe nuomtuhai le tlawmngaina a chung chunga la hung insuo nuomtuhai khawmin ei la hung insuo thei zing a. Mi tu ang khawm ni inla ei hnam buoina hi hre zingin, ei VV hai, ei village volunteer hai sukhrattu chu mipui ei ni a. Tangka sum a poimaw em em el a, tangka sumhai ei deng khawm a, ei VV hai ei thuom ṭhat a ni chun, ei ralhai dona kawnga hin hma sawn ei ta, ei VV hai kha tha sukhrattu ei ni zing ding a nih ti kha a tharin ei la hang puong nawk ni raw se. Ground report lo hei ngaithla zawm nghal ei tih. Chanchin lo ngaithlatuhai, ka unau ka thisenpui khawvela umhai popo, a hmasain inzana le ditsakna chibai ka hung buk cheu a nih. Manipur le hmun dang danga chanchin vawisuna ei hriet theihai ang ang report hung pe nawk ei ta. Report ei pekhai hi ei hriet dinga ka lo hril hmasak nuom chu, a hmuna va fe a, ei mita ei va hmu chieng chi an ni naw a. Amiruokchu a hmun le a kawla kienga inthoka report ei lo dawnghai, chuong chu ei hung hril sawng nawk a nih ti kha ngaithlatuhaiin a hmasain mi lo hrietpui unla ti kha ka hung hril hmasak ni sienla. Vawisun November ni 11, 2024, vawituk zingkar tienga inthoka tu zan dar 10 chena Manipur-a thil tlung ei hriethai hung report ding a nih. Vawituk khan Saibol tieng dam, Saibol Tuichin tuta Thamnapokpi, Zaingangpokpi, Litan ei ti tieng le chun hi va Changpikot, Dampi, Siden ei ti Saitun tieng, hieng tieng pang ni le Meiteihai le inkapna kha nasa takin a fe zing a, Meiteihai hi a hliem iemani zat khawm an um a. Chun Tangkhulhai tieng pang khawm hi tuta Tuichin Saibol tienga inkapna a hin lo sin thaw a fe mi pakhat crossfire-in a fuk bak a, mi pakhat a tlansietna a a tlu a, a ke ruol a suktliek tihai kha hriet a ni bawk a. Dampui tienga inkapna a khawm hin Meitei tieng pang khawm a hliem an um a nih ti kha hriet a ni bawk a. Eini tieng pang ruok chu chanchin ei lo hriet danin Dampui tieng le Changpikot vela inkapna hin a thi le hliem eini tieng pang tukhawm ei um naw ti kha chanchin ei lo hriet dan a nih. Jiribam tieng chanchin ruok chu vawisun ei chanchin hi a zuk puong ding khawm hi rin a um khawp el a, amiruokchu puong lo thei lo ngirhmuna ei ngir bawk si a, ei puong ding a ni a. Hi chanchin ei lo hriet danin vawisun khan Zakura dawr an ti tieng pang hi ei pasalṭhahaiin an va rawh a. Chanchin ei hriet dana chu Meitei tieng pang khawm hi nuhmei, nupui, pasal, naupang ṭhangin mi 11 an umna chin hriet a ni nawh an ti a. A hnunga ei hei hriet dana chun Meitei hi panga an thi a, CRP pakhat a thi bawk a, pakhat a hliem a. Ei unau Hmar pasalṭhahai khawm mi 11 lai an thi ti dam kha chanchin ei lo hriet dan chu a ni a. Hi Meiteihai chanchin hung puongnahaia le hmun dang danga inthoka ei lo hriet dana chun tu chena eini Hmar nau a thi a ei hriethai chu Pu Lalsiemlien, Commander, Tlangval Lalṭha, Tlangval Henry, Tlangval Joseph, Tlangval Ate, Tlangval Puia, Tlangval Robert, Tlangval Rola, Tlangval Fima, Tlangval Ramneilien. Hienghai hi tu chena an hminghai ei hei hriet theihai chu an ni a. 11 an ti kha an na. Amiruokchu a 11-na hi a hming ei la hril thei naw a nih ti kha ei hei puong nuom a. Vawisun hieng anga ei pasalṭhahai, CRPF haiin an mi lo kap hlum pek hi lungsen le thangtlawm a um khawp el a. An thi dan le ieng ang taka CRPF hai kuta thi hi am an ni a ti hi a hmuna um ei ni naw leiin chieng takin thu chieng hi ei hril thei naw a. Amiruokchu hi an thi dan hi ei en a ni chun, annihai rawi hi hmun khata ṭhuoi khawma kap hlum niin an hawi a, a san chu an thina hmuna khan hnai te te a an inṭhungbumna hmuna an kap kha niin an lang a nih. Ieng po khawm ni sien la, ei hei hriet thei danhai bak chu hril dan hlak a um naw a. Chuongchun hi chanchin hriet a ni a inthokin ei unau a bik takin Kukihai chu an thang a tlawm em em a. Manipur hai, Meiteihai chanchin hmun hran hrana hai, WhatsApp-a hai ni sien la, annawleh thil dang danga hai ni sien la, CRP haiin Hmar militant hai mi 11 an kap hlum ti khan hung puong a. Video hai a hung viral a, khang ang khan thu indik am a ni naw, thu indik am annawleh thu khel am tiin ei lungril a buoi a. Amiruokchu dam te tein chanchin ei hei hriet pei a. A thi a an hung hrilhai chu tuta ei hung puonghai po kha an ni ti kha ei hei hril nuom a. A thattu pa, hi lai hmuna thattuhai hi tu dang ni lovin Inspector Meitei pakhat khawm a ṭhang ti kha hmu a ni a. Chu baka chun tuta Jiribam vela CRPF hienghai po po command tu hi Meitei DIG pakhat a um ti kha hriet a ni bawk a nih. Hi ei unauhai Hmar tlangval pasalṭha mi 11 Meiteihai le inthuruola CRPF hai kuta an thi ti hriet a ni chara inthokin Hmar tlangval ram tin le hmun tina khawvela umhai po po thangtlawmin lungsenin ei inse rum a. Einihai ang bawkin ei unau Kukihai khawm an lung a sen a, nasa takin ṭhang an hung lak a, ei hriet dana chu Kangchup tienga, Patzanga, KCP PWG hai an camp khawm kha an raw hawp vung ta a. Chu chun Tuichin Saibul tieng khawm nasa takin an inkap a. Meiteihai chu Kangchup Patzang tienga an ṭhangna inthawk khawmin an tlan sie ta ti kha hriet a ni a. Tuhin Arambai Tenggol hai Phaileng mual tuta, Gamgiphai ei ti Mawtbung hnai tienga khan tuhin an intawl mek ti kha hriet a ni bawk a. Chun Tuichin Saibul ei ti tieng panga khawm tuhin ei unau Kukihai le Meiteihai nasa takin an inkap bawk a nih ti kha chanchin ei zuk hriet bawk a. Chu el khela chun tuva Saitun tieng pang, hieng tieng panga khawm hin ri a um niin an hriet a. Kaprang ei ti vela khawm khan sipaihai hung lut tum khanghai kha ei nupuihai, Kuki Zo nupuihaiin an dang a nih tihai kha ei lo hriet thei bawk a nih. Khanghai kha chanchin a tlangpuia ei hung puong theihai an ni a. Ei khawvel hmang dan hi ieng am a hung ti pei ding ei hriet naw a, chuleiin khawvela a bik takin ei unau, eini sungkuo bik khawm ei inralring a, thei patawp suoa ṭhang ei lak seng hi a ṭul ta tak zet a nih ti kha ei hung puong nuom bawk a. Ei hmabaka hin ieng am ei hung chang pei ding ti hriet a ni naw a. A hma khan Assam Rifle hai an um a. Assam Rifle hai an um lai khan thu lai, thu indik an ṭan a. A Meitei tieng ni sien, a eini tieng pang khawm ni sien, a tu khawm san bik nei loin annihai kha thu lai tantuin an ṭhang a. Meiteihai khan anni tienga anni ṭhangpui dinga an ti le khawm Assam Rifle hai kha chu an nuom naw a. Kha leia kha Assam Rifle hai kha Manipur-a inthawka an duty-na hmuna inthawka ram danga sawn dawk dingin ṭhang an lak a. BJP sawrkar, Biren Singh le a rawihai le Meitei mipuihai ṭhang khawmin Assam Rifle hai kha an mi tir dawk pek a, CRPF hai an hung a na. CRPF hai hi an hmalak dan le an thil thaw dan a inthawkin thil iengkim ei hriet vawng a nih. Ei hriet a, tarik ni 7 niin Zairawn khuo kha Meitei Arambai Tenggol hai hin rala inthawkin an hung kap a, chu hnunga an hung a, in an hung raw a. Khanghai, kha hun lai khan CRPF hai chun an hmu vawng a, Arambai Tenggol hai kha iengkhawm an lo naw a, hal khawm an hal naw a, kap khawm an kap bawk naw. Amiruokchu vawisun ei pasalṭha, ei volunteer hai chunga CRP hai an chet dan hi ei en chun ei hriet thei el ka ring a, Meitei hai tieng an ṭhang a nih ti hi chieng takin hriet thei an ta. Chuleiin ei fimkhur a ngai a, CRPF hai hi ei ram sunga inluttir naw thei inla chu ṭha leng a tih ti kha ka la hung puong sa nawk ni sien. Puong ding a tam khawp el a, amiruokchu vawizan hin eini a bik takin Hmar khawvela ei pasalṭha, ei tlangvalhai an commander pa pumin mi 11 hringna ei chan a ni leiin a pawi tak zet el a. Ei pasalṭha a thihai po po an thlarau muong taka a um theina dingin ei ṭawngṭaina hre ngei ta. An maksan, an nuhmei an nauhai, an nu le pa, an sungkuohai po po khawm Pathien thlarauin thlamuonga a umpui a, a hnem dingin ei ṭawngṭainahaia lo hre seng ei tiu ti kha ka hung incha cheu a. Vawizan hin iengtin am thil hi a hung um pei ding ei hriet naw. Tuhin ei ram hi a hung buoi tak tak ding a hawi tak leiin thei patawp suoa, a nuhmei a pasal a, ei reng el a, a tu a tu khawmin thil dang ngaituo ta lova inthuruola ṭhang ei lak hi a hun tak zet an ta. ei pasalṭhahaiin an thisen, Hmar mipui ta dinga hnam sanna, ram le hnam sanna dinga vawisuna an thisen an hung inhlan hi, an hringna hlu tak an hung inhlan hi a tlawnin lungral naw sien, eini ta dinga thisen petuhaiin an dit tak hnam ta dinga thil ṭha an tlun theina dingin ei rengin ṭhangruolin hma tieng pan ei tiu tiin Hmar mipuihai popo khawm ka hung fiel nghal bawk ni sien. Ka lawm e. A hmasain ka channel-a a na ngai haw, suopi u le nau vannuoia leisietna um haw zosie, ka ngaihlutna le ka zana salam ka hin pek hmasa ding a hi ve. Manipur ground report a ki hre thei bang bang report ki hin pe ki nin tin, i nam u i gam u a dinga ka tawh thei a hi tina zia ken zawng ka thep ka thep lo thu sei lova Manipur ground report hi tunia ka hin pe a hin, ka sei khel, ka sei val um le zawng a hmasain nei na ngaidam u a, nei na ngaithiem diuvin ka hung tau hmasa a hi. Tuni ni 11 November 2024, zan hla ti zing tau hi tin, zan hi ni hla a patna tu phat chan ngeia Manipur sunga hmun chuom chuoma buoina um haw, esan te tawh i kika ova i kikap tuona u i buoina haw a het, a ki hre thei kham khama report ka hin pe ding a hi. Tuichin Saibul, khulang Sadar Hill langa buoina hi chi chungthu a zawng chun zan hi a kuon chun nasa takin a kikap uvin, hi chi a kikapna a chun Meitei hawin a hin sei dan uvin, Tangkhul haw khat sangat pet chu a kap kha uvin, chuta le mi khat zawng a kichat behseh manin hlai a ti a, hlai le a keng a kita bawin a hi a ti uvin, a Tangkhul pa zawng chu khuta a thi vang a hi puon, lo le aia kizen dingin lo in a hlut ta ve ti thu a kizain, hi chi khela chun muol chunga kuona Kukiten Meitei haw a kap zie uvin, koima chang at ngam, chang deng ngam a um ta po ve ti thu chu a kizan. Hi chi khela chun tua Changpikot Siden Seitual lang, hi langa khun kikapna a um ki nin, zan hi hmasa zawnga, zan hi hmasa langa kikapna a zawng chun Meitei mo khat kum 27 khat kap liin a umin, Dayanand Singh zinu a hi kitin. Hi chi chungchang thu a kuon chun tua Changpikot lang, Siden lang, khulanga kikapna nasa ta a umin, tu zanin zawng tuhin kikap danin a kiseiin, i suopi haw ZRA haw zawng a kuon dawk ve ti thu zawng a na kizain. Hi chi khela chun tua Kangchup lang, tua Patzang i tiu, buoipat til laia esan ten Patzang khuo a na hal hla u. Hi chi hmuna chun tua KCP, Kanglei Communist Party People War Group a ti teu, Meitei thingnuoi mi haw, ama haw lawi khun camp a na kisa ova um a hi uvin, thu a kihet danin hapta khat hmasang langa kuona chu hi chi hmun buffer zone-a hi KCP ten camp a na sei, a na kisa ova, hi chi hmuna chu um danin a kiseiin. Ahi vangin tunia Jiribam Zakra dawr langa i suopi u Hmar gollhang 11 haw, a commander pau puma mi 11 thi haw, hi chi haw a het pha nauvin, a thang tawm uvin, a lunghang uvin, Kuki gollhang pasalpha hawn tuhin tua Patzang KCP PWG camp chu a kap uvin, a camp u zawng a bawn che keiin a hal hla ta ve ti thu zawng a na kizain, Meitei haw hi a kisukha le a thi zawng um danin a kiseiin a hi. Thu a kiza danin tu pet hin Gamgiphai lang zuonin Arambai Tenggol haw zawng a kitawl u ve ti thu zawng a na kizan a hi. Awle, tua hi i ta banga thil hung um di ham ti vang a kisei thei puon. A zoa ka hin sim ma bang chun tua i suopi u Hmar gollhang mi 10 haw min chu tu zan hin a ki hre theiin, a 11-na vang hi tu chenin a ki hre thei nai hiin, ama haw hi a khatna Pu Lalsiemlien, ama hi commander a hin, Gollhang Lalṭha, Gollhang Henry, Gollhang Joseph, Gollhang Ate, Gollhang Puia, Gollhang Robert, Gollhang Rula, Gollhang Fima, Gollhang Ramneilien, ama haw 11 haw min hi tu chena ki hre thei chu a hi vin, a dang haw hi, a dang khat hi tu chen ngeiin a ki hre thei nai hiin a hi. Thu a ki zak danin, hi lai Jiribam Zagra Dawr, hi laia commander a lien pen, CRP langa commander a lien pen hi Meitei Ehsante a hi vin, chutaka le tunia i suopi haw kap li pa zawng chu Meitei inspector a hi ti thu zawng a na ki zain a hi. Ga het thei ding khat ka sei nuom chu, a ni le tarik ni 7 November 2024, zan pung 8 dawna Zairawn khuo ka kap ma, Arambai Tenggol haw a gal chiu chun, a ni le hi chi hmuna CRP duty haw chun Arambai Tenggol haw chu a ki hmu maw sa uvin, iema zawng a na law hi uvin, i suopinu Zosangkim chu a kap uvin, a in haw a hal hlauvin, hiti chun in zawng 17 zen a na hal uvin, i suopiu Zosangkim ama zawng chu a mala a kap kha u, amain a zipa kawma chu, "He u, kei vang ka thi ding a hin, i hi zawng le i chate haw hi nangin hmun chuoma ga paw dawk inlang, hung ki le ki inlang, kei hi i hung pui dawk in," a ti a hin. A hinla, a chate a zipain a ga thah dawk a, a hung nung ki chun a ga vet le, a in chu Meitei hawin a na hal uvin, meikung a hmuin ama zawng che thei ta lo a hin. Hi chi hmuna chun i suopinu Zosangkimi chu ama haw chun a hmasain in sunga a kai lut hmasa mu chun, a luchang hei chain a tu ke pi uvin, a hlubu zawng in pawlanga chun hmu theiin a umin. Hi chi zo tienga chu in sunga chu a kai lut naw a, rizai a blanket hawa chu a tuom uva, petrol a sun khum uva, hal u a hin. A taksa themcha khat tua a awi po, a gilpi themkhat um haw chu Gilgal hmuna zan hia chu a vui bet mu a hi. Thil suok thil um dan haw a ki vet a hi le, tuhin CRPF haw hi Meitei Ehsante langa pang a hi ve ti hi chin tain a ki he in, i chenna gam le hmun tina CRP duty lut sa lo di hi ei haw a dinga i damna diu a hi ti zawng he thei leu hen phan te. Awle, i ta banga i masang lang uva hi thil um di ham ti hi koiman a ki sei thei puon. A hi vanga ka hin sei nuom khat chu a hi le, tunia i suopiu mi 11 thi haw bana i suopinu Zosangkimin ei haw Kuki Zo chate dinga a hin nau hita a hin pe u hi i gel a le puona da um valin, tu vang koima chain Kuki Zomi Hmar Paite ti haw sei ta po hitin, i bo novin pang khawm u hitin, i bo novin i gan ni u hi khat bu hi, Meiteite hin ei haw lang hi i ki tu lo na diu, i ki na na diu a hi, a hi lo lo a thil a hin bawl lo a, Lamzathang Haokip hi man cha a nei uva, CID zawng hmun chuom chuoma hi i hin koi uva, hita hi thil a hin bawl lo a hin. Hita bang thil haw a hin koima hi a ti nungsun thei i um puovin. A Kuki, a Paite, a Hmar, a Vaiphei, a Gangte, a Zo, a Simte koi ki hi ta le, ei haw hi koima hi koi chuom i um puove. I bo nova hi u cha i hi uvin, koima hi a ki da hla thei i hi puove. Kuki sap kangte phat laia kum 200 kum 300 masanga kuna chu ei haw hi i bo nova Kuki i hi uvin. Tuni chan ngeia zawng hi Kukite ku i hi ve, Zo a ga ki ti a le hin, khuta ki dang be se hi ti lo hi. Ei haw hi tlang sang, muol sanga, Zo a, Zo ki ti chu gam dapna hmun ki tina hi. Hi va um chu ana ki hi zein, Zo haw zong i ki tiu a hin. Hi chia hin koimain ngaisiet ngaima i nei de diu a hi poi. I bawn sa kei va hi, Kuki Zo i hi ve ti a, i u cha va, i pan va, i suopiteu thisan luong hi, mo a i duon sa lo va. Ei haw hin, i bawn sa kei va, ki lungtuok ta a pan i la u va, i galteu hi, i hin sat theina diuvin, Pathienin, a thi haw zosie thina hi, ei haw a dingin, ki tu dil dil a u cha pan khawmna dingin, vang ei buopui tau hen ti chu. Mi zosiein i lunggel uvin nei chie leu hen phan ti ti a, channel ngai haw zosie kuoma ka hin tip le ka hin tau nau na hi ve. Sei khel, sei val a um le, ki ngaidam u hi te ka kipa e.